Chwng tini haino hai kwrwng laio kha, Khorangni Haphar channel ni bisingtwi khai. Tini chwng haino hai chini studio o chwng khoroksa takhukno mankha. Bo belai khai chini Tripura hasteni je simung rokno twi belai khai samung kotor khlai tongo, chaitugwi tongo, tei chini bishes koriya bo bini swimung belai khai kaham. Bo swio chini je Kokborok kokni swithai eba rikthai eba khaba aikhorno twi bo kwbangma jorani simi bo chengwi phaio, swi phaio. Tripura tabukni haste mungwi Tripura tongmani rajyo. Abo ek somoyo Tripura desh si tongmani. Kaisa sarbobhoum rastro. Haikhe sal thango, sal phaio, bisi thango, bisi phaio, mol thango, mol phaio. Kusung kusung raja, 184 jona rajani raj sason cholijak a Tripura desho. Kusung kusung phaimani yagulo tabukni condition no nai naikha hwnkhe, tabukni tong halokno nai naikha, aswk khe kha khamsere sere ma tongo. Kha bisingni kosorwi kubuino mokolni muktwi yorna naima hai ma tongo. Tabuk phano o hasteo eba jora kaisao Tripura deshni tongnai o jagani luku bosongni borokrok je Kokborok kok sanai, aborokni kokthaini swithai tabukbo kwrwi. Tabuk phano script eba horf hinwi je hwnmani, abo tabukbo mang kwrwi. Kubuino khao uansugwi naikhe tamo jani kahaino ma tongo. Kubun dopharokno naisigwi naikhe baluk thaya borokni gusti sinimung manmani. Borok se tabuk khai chwngsasa wngjak hai khe ma tongo. Hai phano chini Tiprasa dophani kokno uansuk naikhe kubui kubuino kha khamsere sereno ma tongo. Hai o jorano chwng tini Kokborok kokthaini swithaino swnam lainani chaitok laimao chwng tini omo haino khoroksa elem kwrwng borok chini Kokborokni kokthaini mangno rwnani bagwi chaitoknai borok borom gwnang Shambhuram Debbarma. Bo khabai khukbai kheno Kokborokni hamkraini bagwi swithaio mang rwnani bagwi chaitokkha. Chaitokmani yagulo swithaibo bo swnam baikha. Phaidi khe bini khuktwi khwnai nailaiano boni swijak kokthai eba script ni mangno chwng khwnai nailaiano bo porimani bisingtwi. Hwnkhe ang tini oro Kokborok swithai hinwi swnammani, obo ang puilani simi poriwi khwnarnai lukurokni bwskango. Hwnkhe obo name of script, obo hwnkha khe mung Kokborok swithai hinwi rwkha. Name of inventor, ang sak baithang Shambhuram Debbarma, Raj Chontai, West District, Tripura, year of invention 2012. Hwnkhe alphabet swithai khorok, obo hwnkhe oboni khorang obo hai khe thangnai. O, I, E, I, A, W, Wng, U, Wa, Ma, Pha, Na, Tha, Ba, Da, Ya, Ta, Kha, Sa, Cha, Ha, Ka, Ja, Pa, Ra, Ga, La. Hwnkhe oboni yagulo tei kaisa symbol kokmari, obo hwnkhe hai khorang pha, chwla, bwrwi, thakmari. Aboni yagulo counting figure, lekhamung mari. Obo hwnkhe sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char, chuku, bukcha. Hwnkhe aswk twino ani Kokborok swithai swnammani khorang obo sawi khwna rwbaikha. Nwng khoroksa to nono chwng khwnao, nini rikthai tongma tei nwng rikthaino swnamkha hwnwi. Hwnkhe o puila nini sinimung twi nini rikthai rokni kok kisa chwng khwnalaiya sir puila o. Puilano khulumkha. Hwnkhe ao, ang to chini Kokborokni bagwi, Kokborokni banta hwnwino ang chini swithai eba rikthai abo swnamwi phaimani. Abo hwnkhe 1994 ang class 7 o porimani. Aphuruni simino ang o samungno kisa kisa khe chengwi phaimani. Aboni yagulo khaite khaite hwnkha khe ang iko 2000 bisi rogo motamuti complete wngkha. Hwnkhe aboni yagulo hwnkha khe iko 2013 o hwnkhe chwng Khumulwngo kaisa officially babe ringkha. Ang aboni swkang ang chini official ni borok rokno phunugwi kha, phunukmani yagulo Khumulwng Language Wing Department ni wngwi officially babe chwngno ringkha. Ringmani yagulo chwng abo 2013 o chwng aro seminar khlaikha. Tai seminar ni bisingtwi chini o swithai eba rikthaino oro aro preserve bo khlai narwkjakkha. Acha sir, hwnkhe nono ma swng tini, nwng to je ADC haphangni thani nongni je rikthai rok swinai rokno twiwi kaisa seminar wngkha. Hwnkhe acha sir, oboni se swkang chwng je saimano ba khwnao je Olindo Lal Tripura chini Kokborok, je Kokborokni je rikthai ba swithai swnam langkha. Hwnkhe a rikthaino nwng nukha ba bini rikthaino norok cherwi naikha, sir? Ang to nukha, emne khe o seminar chwng je Khumulwngo seminar khlai phuru, aphuru Olindra Lal Tripura, chini borom gwnang Olindra Lal Tripura, bini swithai eba bini rikthai bo aphuru joma rwjakkha, aphuru bini bwsla Shibabroto Tripura bo aphuru attend khaiphio buphani wngwi, aphuru bini bo joma rwjak, hwnkhe ang nukha, hwnkhe haiphano abono porikha, haiphano ang abono mukhosto khlaijakya. Abo hai, haiphano ang nukha abo tongo. Hwnkhe sir, je chini Olindra Lal Tripura sir ni je bwsla je joma rw, abo norok bai baksano joma rw? Chwng bai baksano joma rw. O seminar ni salo bobo rwkha, bobo poriwi khwna rwkha chwngno. Hwnkhe sir, aphuru bwswk jora script rok kwlai khwna, khorok bwswk rok joma rikha aphuru sir? Chwng aphuru seminar ni salo hwnkha khe chwng noi jona. Noi jona phaikha, noi jona attend khaiwi aphuru chini bwskango joma rwkha. Hwnkhe aboni yagulo tei khoroksa khoroknwi joma rwkhana. Hoito 11 jona rok wngkhana. Tobe ani saimanma twi hwnkhe noi jona chini list o. O aphuru je chuku, khorok chuku rok kwrwi kha ta? Khorok chuku. Khorok chuku hwnkhe tabuk khe tei kwnwi se bari hwnkhe, chisa chini rok phano wngkha ta? Khorok chisa, khorok chini rok phano wngkha ta? Hwnkhe sir, khwnama khe tabuk jora nwichi se lai khe bo mane je 21, 22 omo hai rok wngkha hinwi khwnao, abo bwswk tei saimanya. Hwnkhe nwng khe abo saya ma, tabuk jora tei kwlai khana sir? Actually, abo to ang social media, Facebook rogo bo nukha abo. Hwnkhe ang kha khaio, obo wngkha na abo nwichisha, nwichinwi. Obo hai rokno tongna field level o. Romni official Khumulwngo joma rwjakya, obo hai rok phano. Tobe auto khoroksa khoroknwi swnamnai abo tongo. Hwnkhe ang tei kisa khwnakha Komolpuro tei khoroksa tongo hwnwi khwnao. Hwnkhe abo obo wngna tongo hwnwi ang kha khlaio ta. Hwnkhe sir, nongni jo rikthai no twi to 2013 no je seminar khlaijak hwnkhe, aboni pore norokno ringjak kha ba abo tei teisa next o seminar rok da khlaijak kha sir? Abo hwnkha khe chwng 2013 o jephuru chwng seminar khaikha ba preserve khlaikha. Actually, aboni yagulo hwnkha khe siring siring obo hai thuma kahai wngwi thangkha. Chini officially babe abo kuno khubo khukaijakya. Hwnkhe tei chini public rokbo tamo wngwi jani abono aswk sak nangya da hwnwi sana kwlaikha. Kebo phano obono twi to khorang tisanai to kwrwi. Hwnkhe hai phano ani samung to ang to khlaiwi phaio. Jephuru chini Kokborok rikthai hwnwi ang yapri romkha. Rom phuru. Aphuru ni simi ang samung khlai tongo. Tei 2013 par wngwi bo. Tabuk 2021 paithak ni phasing choli tongo. Tabuk bo ang kaham khe no obono chaitogwi tongo, tai ang iko thinangmo bo ang chaitogwi no thangnai, ang thwiyasak no obono chaitogwi swi thangnai. Ang obo bai no Kokborok swi tongo, tei swi thangnai, ang kuno swithai bai ang swiya, obo bai mano ang Kokborok swinai. Hwnkhe sir, norok je nokni je khorok 11 ba khorok 12 rok wngwi tongkha, swithai bai rikthai swinai rok, swnamnai rok ta. Hwnkhe norok o swithai kwrwngnai rok bai thansa wngwi kwta kwrwng laikha ba na nailaikha, chini obono chwng bahai khe adapt khlai lai man hwnwi. Karon kaisa tei kaisa jotono jani jano phunuk laikha, hwnkhe jani jano no hoito kosto khaimani bagwi ba nijini no chol khaimani chao hwnwi nijini no bisi torjagwi tongwi da norok kuno wnglaiya, jogajog kwrwi ba jogajog da wngkha? Abo hwnkha khe, 2013 o chwng jephuru seminar phuru malai laimani, aphuru to chwng onek kok salaikha, hwnkhe chwng phone number rokbo nalaikha. Nawi 2013 hwnkhe to tabuk 21 hwnkhe prai bisi 14 obo hai rok wngwi tongkha. Hwnkhe oboni bisingo to baksa khe phone number rok se kwrwikha, kuno oiduk kwrwikha. Sim rok phaltokjak. Romdi chini borom gwnang Sibobroto Tripura, bo bai bo ang kuno communication kwrwikha. Hwnkhe tei tabukse jotoi to chwng kuno aswk jogajog kwrwi kahaino. Hwnkhe borok ba tamo bahai tongbai abo bo ang siliya. Tobe ang kha khlaio chini Kokborok swithai swnamnani bisingo chwng thansa khaiwi actually kaisa motha swnamwi mankhe to belai khe kaham wngo. Tamoni bagwi hwnkhe khe chwng o Kokborok swithai, Kokborok obo wngkha baithang, baithangni swithai, Kokborokni baithangni swithai. Obono chwng phuarwi tlangnani ba obono chwng teibo kaham khai sajagwi tlangnani, obono teibo kaham khainani hwnkhe khe actually chwng motha swnamnani to nango. Tamoni bagwi hwnkhe motha swnammani bisingtwi chwng chini lukurokno phunugwi, lukurokno bujugwi, lukurokno phwrwngwi, romni public awareness oboni bisingo chwng thangwi mankhe to kahamno hwnwi ang kha chongo. Ao sir, chwng to sai mano, chini je khani kokno khulok sanai, chwng salai tong le, khuk bai khuk salai tongo, khulogwi khapang khula sakha chini khani bisingni muchungmani, je chana muchungmani, thangna muchungmani, tongna muchungmani, chwng kaplaimani kokrok, ba chwng birman nangmani kokrok, chwng to khani bisingni kokno khulogwi sao. Phiya abo je phunuknani hwnkhe chwng rigwi, rikmarini bisingtwino, rikmani marini bisingtwi chwng phunukma nangkha, aboni bagwino chini swithai dorkar tongya de ba sir? Belai khe. Hwnkhe aboni bagwino chini swithai eba rikthai nango. Chini je kokno chwng rigwi, chwng mai hwnwi hwnkha khe a mai je pungmani no chwng rigwi, omo se mai. Mai no abo hai khe chwng rigo mai. Hwnkhe twi, twi no chwng abo twi hwnmani kokno chwng rigwi phunuknani. Manwini loge chwng rigwi phunukma hwnkhe o je twi glass tubui yago twi no rigwi phunukma kha twi kokno bini je aikhor sramwi rigwi phunukma chwng teibo clear wngo. Ba buini jara chini kokno swrwngna muchungnai rok ba chini kokno saimana muchungnai rok teibo jati jati khe manwi mano, rikthai tongkha khe swijak tongkha khe sir. Abono bwle hwnkhe tei kaisa no swngchinai. Tabuk to chini bisingo je swithai bai rikthai rok swinai bangkha. Hwnkhe tabuk government, state government phano hindi ba ADC je government phano hindi, borok le nokni script no twi tabuk a seminar ni pore kun ekta mane norokno inspiration onuprerona rida rikha? Tabuk swk jora twi to chini haphang ADC phano wngthung ba chini state haphang phano wngthung, tabuk jora twi to thujakno hwnwi mano, kunu chwngno aswk to sanai to kwrwi. Tobe chini public rokni bisingo ang to romdi chini bijap banik rogo to ang prai 4 bosorni moto aro ang participate khlaikha. Hwnkhe aboni bising participate khlaimani bisingo chini public rokni bisingo baksa borok pai tlangkha ani je swnamjak, rikthai swnamjak. Rikthai swnamjak, oborok pai tlangkha. Hwnkhe pai tlangmani yagulo chini Kokborok swithai chini Kokborok swi tongnai, borokni bisingo to baksa ba kaham ano comment khlaio. Comment khlaio, baksa ba negative khlaio. Yak chaya bahai rok ta. Tai chini grass level kami amchai rogo bo ang prai borokno phunugo. Hingkhe khe sawi tongo. Abo haino ani personal sak baithang ang sawi tongo. Hingkhe samani yagulo eko soman soman baksa chajago, baksa chajakya. Obo hai rok ta. Obo hai rok field level o ang mano ta. Hingkhe sir, nini o je swithai eba rikthai, chwng to rikthaino dalnwi khlai bago, kaisa hingkhe je vowel tei kaisa khe consonant. Hingkhe nini o je swithai kunu bakjak rok dal bwswk nini o swithai? Bakjak tongo. Bebak nini je swithai kai bwswk, nini je Kokborok swinani bagwi nwng je rikthai ba swithai swnamani abo bwswk abo? Bangmani bwswk? Hingkha khe ani oro swithai ang swnammani hingkha khe total 27 ta tongo. Hingkhe romni Roman script o 26 ta tongo. Hingkhe Bangla script o hingkha khe prai no 70 tani moto tongo. Hingkhe ani oro hingkha khe 27 ta. Bwswk o, i, e, ai, a, u, wng, u, wa, ma, pha, na, tha, ba, da, ya, ta, kha, sa, cha, ha, ka, ja, pa, ra, ga, la. 27 kok. Acha sir, nwng oro sama kisa koro khna je Bangla script o tabuk swk nukmani ba je Dosrot Dev ni molo je rikthai samani, bo rikthai kisa, kisa modify khlai khe Radha Mohan Thakur ba Radha Mohan Dev Barman ni bini je Kokborokma bijap, bini Kokborok grammar, ro bo bini je vowel consonant, jeta vowel consonant hinmani, jeta aikhor kotor, aikhor chikon. Oborokno bo bakha, aphuru bini prai vowel hwnkhe noita moto tongo. Hwnkhe omo khai prai 33 ta 30 ta moto tongo je consonant khai. Consonant. Hwnkhe thik obono tamo khaikha sir, Dosrot ni molo khai je vowel khlaikha 21 ta ba 21, hwnkhe vowel ya, hwnkhe consonant khlaijak kha 21, hwnkhe baki 7 hwnkhe je 7 hwnkhe vowel, 21 khai consonant. Total mane 28, 28 ta rikthai no twi bo rikthai swikha Kokborok ni rikthai. Hwnkhe chini nini khe kisa kaisa kom ta sir na. Hwnkhe abono twi ang kisa ma sasinai, kok to tansoya ang manjui no ma sasinai abo hwnkhe. Actually, ani uansukmani hwnkhe obo hai, chwng jehetu Bangla script bai Kokborok swi, ba tabuk to chini borok rok Roman script bai bo Kokborok swi tongo, o topic ta. Hingkha khe actually ang naile naikha, Bangla script bai Kokborok swimani, a jaga jara Kokborok swi tongnai, Bangla script bai Kokborok swi tongnai, bongni alada kaisa, tamo hwnwi kaisa committee no hwnwi manta. Boni committee ni bisingo kaisa rule swlamwi rwkha. Tamoni bagwi rule hwnkha khe Bangla script ba Roman script, jehetu abo to buini script no hwnwi mano. Bangla bo buini, Roman bo buini. Acha. Hwnkhe tamoni bagwi hwnkha khe Roman script bo cholio, bini rule twi cholio. Acha. Bangla script abo bo bini rule twi cholio. Hwnkhe besirbhag Bangla script to Bangla kok no swijago. Bangla kok swinani bagwi Bangla script thik tongo. Je babe script swnamjago, prai 60, 70, 72 tani moto a script swnamjago. Abo bebak no Bangla script bo thepajago. Tai Bangla script, Bangla kokthai swinani bagwi no abo bo swnamjago. Tai a bebak kokthai, abo a bebak okhor tongmani, abo bai Bangla script kaham khe swi mano, bongni character no, Bangla bhasani character no abo bai kaham khe swi thang mano. Hwnkhe tamo khai, a jaga Kokborok script, Kokborok, chini Kokborok kokno swinani khetre hwnkha khe, o Bangla script joto totally no nakha hwnkha khe, Kokborokni character no romwi narwk maya wngo. Ang kha khai. Aboni bagwino kaisa rules lamwi rwkha, Je Bangla script bo joto totally je script tongmani, abono koyekta bad khlai mano. Tamoni bagwi hwnkha khe Bangla script prai 70 72 ta joto tongmani abo bebak no Kokborok o thepakha hwnkha khe abo Kokborok ni character no romwi narwgwi manya wngnai. Aboni bagwi o rule no ma swnamjak, koyekta bad khlai maro. Romdi Bangla o dirgo i, roso i simi narwgo, dirgo i kwrwi. Hwnkha khe tei kaisa ungoskar kwrwi, a jaga ungo, abo rok thepajago. Hwnkhe tamoni bagwi hwnkha khe abo chini Kokborok kokno, Kokborok kokni character no romwi narwknani bagwi. Jodi obo hai rule swnamya hwnkha khe Kokborokni character no romwi narwk manya wngnai. Romdi Roman script o. Roman script o bo aro koyekta alphabet bad khlai rwjago. A jaga se nukjago Q. O, Z. Q, Z. Z, X rok bad khai X, X, aborok bad khlai rwjago. Tamoni bagwi hwnkhe o je Q, X aborok tongkha khe Kokborokni character no romwi narwk manya. Ba abo kwrwi phano chugo. Kwrwi phano chugo. Kwrwi phano chugo ba kwrwi phano chugo ya, actually X aborok to nangwi tongo. Nangmani bagwi no English o bo a script to swnamjak le. Hai diba? Kokborok bai khe tang nangya wngna kwlaijak. Kokborok ni bagwi nangya wngmani karon khe actually Kokborok o thepai mano. Ang kha khaio Kokborok o thepai mano. Swinairok abo thepai. Tamo khe swinairok abono thepaiya. Tamoni bagwi hwnkha khe chini o je chini Kokborok ni character no thik jaga o romwi narwknani bagwi obo o rule swnamjago hwnwi ang kha. Hwnkha khe hai phano aboni yagulo actually chini Kokborok swithaini rogo kisa misa abo tamo hwnai kisa misa osubida rok phano thangwi. Mane chama bo phai, chama phasingo chama phaio. Phasingo phaio, chaya phasingo chaya phaio. Phasingo no phaio, chaya phasingo bo phaio. Hwnkhe tamoni bagwi hwnkha khe chini Kokborok swithaini je totally je alphabet nango, a alphabet se kwrwi hwnkhe chwng swithani kisisa jwngjal. Jwngjal wngya diba? Hwnkhe sir, khe nono ang kisa manjak swngo. Radha Mohan Thakur kai bo bini je Kokborok swithaio, bo to Bangla swithai phano swikha. Phiya ba Bangla swithai swi phano bo bak tham khe bakha je swithaino. Aikhor kotor, aikhor kusu, hwnkhe aikhor kotoi. Hwnkhe aikhor kotoi khe bo Unuksar, Bisagor, Chondrobindu. Aikhor kotor o je chwngno wng, eng hwnwi rok hindani khe a jaga Chondrobindu, Unuksar, Bisagor rok thebo sir. Hwnkhe tabuk romdi, tabuk kwtal khe jeta modify khlai je Bangla script bai Kokborok swinai borok obono bebohar khlai rwya. Asa khaio aborok nukya ta sir. Hwnkhe oboni bagwino tabuk teibo jwngjal phaikha hinwi ang kha khaio, karon Radha Mohan Thakur puila bo Kokborokno charina bagwi bo je niyom ba rules swnamkha, a rule o tabuk bad thangkha. Hwnkhe tabuk ani mote ta sir, hwnkhe teibo abo kebengmung ba jwngjal phaikha hinwi ang kha khaio sir. Nini mote khe bahai abo sir? Chini borom gwnang Radha Mohan Thakur. Bo to chini Bugra mol, orthat Bir Bikramni molo bo swilangmani kok. Ang to formally bini boi to Radha Kishorni molo sir. Radha Kishore, Radha Kishore Manikoni molo. Ang to bini bijap rok to actually ma poriya kho. Tobe bo to onek wansugwi, wansugwi no, mane gobesona ni bisingo no bo to Kokborok swikha a jorao. Hwnkhe haiphuru aphuru bini to kaisa to rule to tongna raida, a raida bai no bo to swikha. Hwnkhe tabuk romdi aphuruni jora bai tabukni jora to onek herwi thango. Herwi thango. Romdi tabukni swinai rok ni wansukmung bai aphuruni wansukmung. Aswk kwbang khe jamila hwnwi. Obo hai khe phano borok alada rule. Hwnkhe o rule to tabuk je khlai thang tongmani, abo thinango abo a rule no tongnai abo bo kok. Kok ya. Tamni bagwi hwnkhe chini swinai rok, chini gobesona khlainai rokni bisingo abo chini bisingo abo kwbangma wansukjagwi tongo, abo automatic wansukjagwi tongo. Kwtal kwtal khorang rok. Kwtal kwtal khorang. Kwtal kwtal swimani raida rok tubui tongo. Abo teibo modified rok wngwi thangnai. Hwnkhe sir no ang sao no. Tabuk Roman script bai da chini je kokthaino chwng khorang sotonwi chwng tubukha hwnkhe abono swithani swikha hwnkhe chwng chari man, khorango tubui man. Je Roman bai da khorango tubui man swikha hwnkhe swithai bai, Roman script swithai bai hwnkhe Nahate Bangla swithai bai da swikha hwnkhe chini Kokborok khorangno je soi soi khai khorang sotonma hai khe swiman. Nini nwng khe bobo chajak ba nini swithaini bisingo da bisi nwng kha bijak, abo kisa sai khwnadi sir. Abo to chini borokni bisingo to dal bidal, orthat multi script. Tabukni je choli tongmani to multi script hinwi mano. Tamni chini borokni bisingo kebo Devanagari bai bo swi tongo. Hingkha khe Roman script bai bo swi tongkha. Bangla script bai to swi no tongo. Tongo, cholibo tongo. Emonki ang nukha baksa Chinese script bai poito practice khai tongo, obo hai rok. Chini borok Kokborok swina bagwi sir. Ang social media o kisa nukha ta Chinese, pura Chinese script no ang nugo. Swijak rok ang nukha Facebook rogo. Acha sir, nwng jokhon te Devanagari hin saka sir. Devanagari bai kebo phano chini Tripura hasteni lukurok kebo bijap da tikhlai kha ba nwng aborok sai da man sir? O, abo hwnkhe ang to nukle nukya kho. Tobe tei da tikhlai, o, tai kaisa ang khwnakha chini sir Atul, MLA tabukno Atul sir. Bo Gita bijap swikha hinwi khwnao Devanagari bai. Hwnkhe abo to ang manya kho. Tobe ang bini bijap swijak ang kaisa paikha, Kokborok, Bangla script, Bangla script bai swijak, Bangla script bai Rajmala bijap ang paikha Atul sir ni. Ani thani ang abo paijak tongo, tobe Devanagari bai swijak Kokborok ang kun jaga phano bijap le manya kho. Acha sir, hwnkhe bini kokno nwng jokhon khochakha ba, tabuk je bo Devanagari script hinwi je swio ba je Devanagari chajago hinwi hwnmani kok khai, tabuk abono tei bo kisa salnwi saltham swkang je social media rogo, je Facebook, WhatsApp rogo chwng nuklaimani kok manwi nugo. Hwnkhe obono tei le sir nini uansukmung tamo, jehetu nwng bo khoroksa swinai ba swithaino twi je research khlai tongo hwnkhe, o jaga o nongni chini Kokborokni script swilai tongma jaga se, no joma rilai obono tabuk soi jaga tongna hinwi uansuk laima jaga se, tei kaisa tabuk buini script hapai ba, je Ingraji bo buini, Bangla bo buini, tabuk khe Devanagari tei dalsa script buini script sanlaimani ba buini script no je chini Eighth Schedule da tam jani je central government ni bisingtwi khe abo je kokno je hapang bai gosijakna, Bharat hapang bai gosijakna bagwi je uansuknai tongmani, obono twi khe sir nini tamo nwng sanai sir, obono twi chini haste o bahai khe wng tongmani, jehetu nwng swithai rok swi tongo khe ba, nwng khe obono nini uansukmung tamo obono twi sir kisa sala. Abo to ang niji bo to nugwi tongo, nugwi bo tongkha, choliwi bo tongo hwnkhe khai. Hwnkhe o jaga ang sanani hwnkhe khe obo hai se. Tamni bagwi hwnkhe khe, chini borokni bisingo o je swithai horop swimani. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe o je swi tongnai, borok to swino tongo, swino thangnai ang hwnwi ang kha khlaio. Tei bwkha rwino swio. Borok bathak tongya. Hwnkhe khe, chini borokni bwkhao ba dal bidal uansukmung to phai thango. Hwnkhe aboni bere borok uansugo je chini Kokborokno Roman bai swikhe se chanai hinwi uansugo. Kebo ba Bangla bai swikhe se chanai hinwi uansugo. Kebo ba Devanagari bai swikhe se chanai. Obo hai kheno swilai tonglaikha. Hwnkhe khe tamo khe ang sanani hwnkhe oro hai se chini borokni tabuk jora twi to chwng Kokborokni baithangni script no chwng tabuk recognize rwi manlaiya. Swithai kwrwi. Swithai to kwrwi hinwi maya. Tongo. Jora kaisa ang khwnamani Koloma script, abo khe kwmai thangkha hinwi khwnao. Toda tong saimaya, ang tabuk jora twi nukya kho, tobe kwmai thangkha hinwi khwnao. Hwnkhe tamni bagwi, hwnkhe tamni bagwi kwmakha. Aboni bo ang karon saimano. Tamni bagwi kwmakha hwnkhe khe abo chini borok abono sak nangya wngmani bagwi kwmao. Hwnkhe tabuk jora chwng 10-12 jona chini Tiprasa Kokborok swithai swnam tongnai rok. O swithai rok bo ang kha khaio abo kwmai thangnai. Salsa kwmai thangnai. Tamni bagwi hwnkhe chini borok rok obono sak nangya. Hwnkhe tabuk jora twi to chwng nugo buini swithai obono no chini borok rok kaham hinwi swilai tongo. Jai hok, kaham no hinwi ang kha khlaio, tamni bagwi hwnkhe khe o hayungo je script tongnai, je swithai tongmani abo bebak no kaham. Tamni Bangla script bo kaham, Roman script bo kaham, Devanagari bo kaham, China script bo jo bebak no kaham. Hwnkhe kaham hamya hwnkhe borok abono tamni bagwi swi tongkha ba? Tini Roman script jodi hamya hwnkhe borok tamni bagwi swi tongkha ba? Bangla script hamya khe abo tamni bagwi wansarok swi tongkha ba, tini Bangla script bai borok swilaino bongni bhasano borok develop khlaikha, khurumpuio tlangkha. Joto world o se bongni abo pirjagwi tongo. Bongni Bangla script, o script bai se Bangla bhasha hwnwi sara world o sinijagwi thangkha. Hingkha khe nischoi ang kha khaio abo kaham no. Hingkhe sir, no ma swngkhe kaham no se wngwi tongo hwnkhe je chini oro je 10 bosor puila je jut sorkar ni hingkhe Bamfront rok 10 bosor chakha, kwcharo 5 bosor bisik ba chakha. Hingkhe borok khe je 15 years je bisik chiba je Bamfront sorkar, Left Front sorkar chaokha. Hingkhe borok khe dolsa Bangla, dolsa khe Roman. Chajagwi tongkhe Bangla bo sao, je Roman bo sao hwnkhe, jeba kaisa phano tangwi je chini je thwngkwrwng rok, bahai khe je Eighth Schedule habwi malai wng tongkha sir. Tamo oro tamo bejal tong sir, nwng abo test khala sir. Ang abono ang sanai, chini Kokborokni bagwi jeswk chwng baithangni swithai recognize wngwi maya sak, obo multi script abo choliwino tongsinai. Karon chini borokni bisingo teibo jora phairwrwgwi tongo, dal bidal uansukmung phai tongo, kwtal kwtal borok phaio, kwtal kwtal uansukmung phai tongo. Abo choliwino thangnai abo multi script. Teibo bangnani hwnma kok da sir kwlaikha. Bangwi manta. Bangwi manta tei mane sanani kos kokliya hwnma kok da sir na. Hamya le hwnwi maya. Chini borokni bisingo actually buini script no je practice khai tongmani, abo hamya hwnwi maya. Kaham no. Tamoni bagwi hwnkhe khe joto swrwngwi mano, aswkno kaham. Tamo khe chini baithangni script, abono uansugwi chwng jaga achugwi manya sak, chini Kokborokni bagwi permanent wngwi manya. Obo se. Tamni tabuk Bangla script bai phano chini Eighth Schedule o abo wngwi thangkha. Hingkhe sir, nini je, nini samani khuktwi hingkhe obo hai kwlaio. O bwrwichwk bwra rok sama hai, nije thakle khao, pora thakle chao hwnwi chini nana thakur saya de ba. Omo haini kwlai tongo ble sir hingkhe. Chini wngya sak poito chwng obo hai khe buino sanlaiya hingkhe kebengma achainai. Obo haino ble sir na. Obo haino no abo bai belai se nangmani kok ta. Chwng tabuk je nugwi tongmani abo ba ekdom, ekdom gothokjak, pura srapsa gothokjak ta. Hingkhe sir, chini oro hasteo no chwng nugo. Chakma rok bo bongni je script already swnamwi paikha je bongni bijap rok ongkhorwi rwngnok rogo phwrwngjak tongo ba porijak tongo, chwng obo nukha. Hingkhe emonki Mog rokni bo tongo script, hingkhe Rakhine rokni bo tongo, hingkhe teibo tongo Manipuri khai to already borok Eighth Schedule o mankha na hwnwi chwng khnao sir. Hingkhe aswk borok je chini Tripura hasteo borok to bangthaya. Chwng bai sana thangkhe borok sursana kwrwi borok je chini oro je bangmari je khorok bangmari bangmani. Hingkhe je population no borok kom, othocho borok bo thansa wngwi borok already bongni script samwi bijap kari paikha. Hingkhe chwng khai omo hai khe chini borok tangwi oro kebeng lai khna sir. Hingkhe oro ki o jara koklop koktang swinai laibuma chernai rok borokni kuno dai, daityo nini bagwi bwswk wngjak, borok ki dai sara da, borok ki kuno sak thariya da sir swinai rok. Jeto swinai rok bisingtwi tei bijap rok ongkhor hwnkhe borok ki omono tei wada uansukna sir. Abo to jara swi tongnai rok, borok to sak thariya hwnwi maya. Kubui bwkha baino borok sak thari tongo, sak tharino swi tongo. Tamo khe ekmatro chwng thansa wng maya hwnkha khe, janja uansukmung uansugwi abo tei thansa wng man sisa. Hwnkhe tabuk romdi, chini Chakma script obono tei kok kakha. Actually chwng chini Chakma dopharokno chwng lachi tai tongo, chini Tiprasa rok. Borok kisa se, borok kisa se, bangthaya se, hai khipkha. Chini Tripura o bongni population bwswk bangba, khub jori wngkhe 40-45 hajar, obo hai wngnani. Hwnkhe bongni international lo tongo, bongni romdi Bangladesh, Arunachal, Mizoram. Hwnkhe bongni tam hwnai administrative power, bongni prosasonik khomota. Bongni prosasonik khomota to ekmatro Bangladesh bai Mizoram o simi se tongo, prosasonik khomota. Bangladesh o kaisa khoroksa MP ni power tongo, bongro. Hwnkhe Mizoram o hwnkhe khe bongro kaisa autonomous ADC ni kaisa khomota. Hwnkhe Tripura o to bongni khomota kwrwi. Arunachal o bo bongni khomota kwrwi. Arunachal to borok nagorikota se manya kho. Hwnkhe hai phano, actually, belai kheno bongno abo uanamasingcha, chwng borokno swrwngthai tongo. Chwng obo hai bising poroi bongni nirdisto jaga kwrwi, bongni power o kwrwi phano borok thansa khaiwi, bongni Chakma script hinwi borok je achukrwi mankha. Abo actually bongni bisingo dal bidal wngyani karon abo nijini baithangni script bai borok swilai tongmani abo bongno thansa khlaikha. Tumungno bongni bisingo bongni self script kwrwi hingkha khe, bongni bisingo bo chini Tiprasa kahai kheno kok bang khamu. Kebo Roman script bai swinani hinwi kok bang khamu, kebo Bangla script bai swi khamu, kebo Devanagari bai hinwi swi khamu, chwng kahai kok banglai tonglai khamu. Hingkhe tabuk chini Tiprasani ba self script, Kokborokni hinwi baithangni script kwrwi ba. Mane kwrwi hinwi maya tongo. Tong phano chwng abono jagao achukrwi manliya ba. Aboni bagwi kok bangwi tonglaina nangkha. Hingkhe o jorao chwng tumungno chini borokrok kuthumsa khaiwi chwng kok chabwi nakha. Romni chini Kokborok swinai 10-12 jona tongo. Oborokno thumwi bobo perfect tong. Abono twi interview nai teisa seminar kaham khe khlaiwi government ni through twi phano wngthung, ba chini NGO ni through twi phano wngthung, obo hai khe kok chaplaiwi chini Kokborok script bobo perfect tong. Romdi chini 10 jona swnamnaini bisingo tini ani da perfect wng tongkha, o tei khoroksani da perfect wng tongkha. Chernani jora. Abono cherwi naiwi ba, tam hwnai bono election system khlai phano, bobo bisi loko support khlai, voting system khlaiwi. Romdi aro first, second, third, obo hai khe voting system, romdi o Indian Idol o vote rwui chwng je first manai bono Indian Idol first tiki kha, first round. Obo hai khe chini Kokborok script no bo obo hai khlai kha. Hingkhe je first langnai bono perfect, bono Kokborok ni hinwi chongjak sinai. Obo hai khe swnamwi nakha hingkhe khe, o je tabuk Roman script, Bangla script ni kok banglai tongmani na, abo bebak mwthakjagwi thangnai. Hingkhe je joto din chini Kokborok script obo hai khe achukjakya, baithangni script wngya sak, obo kok bangwi no thangnai. Chini Kokborok ni solution, tai solution wngya, permanent solution wngya. Romni tabuk nwng Bangla script bai phano nwng chalu khai tongkha, abo tai dolsa sai tongjaknai. Hingkhe nwng Roman script jesa phano bangthuna ba, Roman script ni supporter jesa phano bangthuna ba, a jaga nwng Bangla script bai swinai borok tonglak hinwi da kha khlai ba, Devanagari bai swinai borok tonglak hinwi da kha khlai ba. Tongnai no bole, tamni bagwi hingkha khe joto nini odhikar tongo. Nwng tini Roman script bai do recognize wng thangkha, kokni kok. Recognize wng thangmani pore, tabuk romni chini borokni bisingo Bangla script bai swi tongnai rok. Borok Roman script bai swi se maya hwnkhe, Bangla script bai swinani bini odhikar kwrwi diba? Mane bo swrwngjak ya phano mano. Bo swrwngliya wngwi phano bo maya wng mano. Joto nini odhikar tongo. Hingkha khe romdi, tabuk ang tabuk Kokborok swithai bai swi tongo. Obo ang swi tongnani obo ani odhikar kwrwi diba? Swi tongnani ani odhikar, prochar khainani ani odhikar, obono public awareness o ang tlangnani, obo ani odhikar tongo. Hingkhe aboni bagwino odhikar tongo hwnwino jotonino khlaithai tongo. Ang bagwino sanlai jani sanlaima tongo. Tamni bagwi hingkha khe, actually, chini script swilaimani abo wngkha, tamo hwnai, thwini kok se phai thango. Thwi. Karon bahai hwnba, swkango chini borok rok Bangla script bai swi phailaikha. Chwng tamni bagwi hwnkhe Bangla kok bai se chwng sichawi phaimani hwnkhe khe. Phaimani. Agi chini bugra mol rajani amal ni simi chwng Bangla sai phailaikha. Chini rajani amalo rajbhasha, rashtra bhasha se Bangla hwnwi recognize rijak. Hwnkhe aphuru chini borok rok Bangla no belai khe chorcha khaijakha. Khaijakha. Hwnkhe chini borok ni bumung rok poito agi ni simi se Bangla bai pharjak tongo. Hwnkhe aphuru ni simi chwng Bangla script no chorcha khai phaikha hwnkha khe. Bwswk bosor balugwi thangkha. Hwnkhe nischoi o je Bangla script bai swi phaimani a loi ni thwi abo chini bisingo habwi thangkha. Hwnkhe tabuk to chwng to Bangla medium school o pori phaikha. Pori phai chwng Bangla script swrwngkha. Swrwngwi abo bebakno chini bahan bwthwi habwi thangkha. Hwnkhe tabuk twrwk twrwk chini borok rok Roman script o chwng phaimani karon hwnkhe obono Bangla script no yakarwi, Bangla script no yakarwi Roman. English medium o porikha. Hingkha khe English medium o poriwi Roman script bai kisa kisa porichoi wngkha, hwnkhe Kokborok kisa se swilaikha. Abo kaisa bahan bwthwini kokno. Acha sir, nono ang kisa kebeng sinai. Nwng jokhon tei English medium ni kok saka, nono ang kisa ma sasinai. Chini Tripura hasteo ang je kubuni hasteni kok le saliya. Tripura hasteo kwbangma English medium, jemon Saint Andrew, Holy Cross, Don Bosco, o jaga le Kokborok subject pura phwrwngjak, so soli sir, nwng abo saida man? Abo to ang sailai manya, nakar sidi, ang aboni kunu information najakya, aro Kokborok choda choli, choliya, ang abo kunu information kwrwi. Hingkhe khe ang khle khwnao kunu kunu school rogo Kokborok thepanani chaitogwi tonglaio rok hinwi khwnao, obo hai kha. Hingkhe sir, tei kaisa nono ang sao sino, chwng salnwi saltham swkang chwng o je press meet rok khaima nugo, media rogo nugo, social media rogo nukmani je chini je primary level 1 ni simi je 11, 12 jora bebak je bijap rok jotono Bangla script bai swijago, ba aro porni joto Bangla script bai no ma porio. Hingkhe a jaga sir, aro Roman to phaina kosto, class 1 hoite 10 jora khai ba 11, 12 jora khai tabuk to bisas koriya SCERT ni bisingtwi khe boi sapukjago, ba Tripura board ni bisingtwi 9, 10 ba 11, 12 ni je Kokborok bijap sapukjago, je Kokborok kokma boi rok, je koklop, koktang boi rok. Hingkhe agirgo chwng poriphuru nukha je Khumtoya rok hinwi, Larima rok hinwi Kokborok je bijap nukmani, a Larima, Khumtoya jotono bebakno Bangla script bai sir. Hingkhe o je Bangla script bai chwng nugwi phaio hingkhe borok Bangla script bai class 10 jora loino wng phaikha. Hingkhe o jaga o je Roman script sanai rok sabo sabo sir? Bobo hai bo rwngnogo pornai Roman script san khna sir? Wngkha rwngno kotoro university rogo porio hingkhe Roman script sanai rok sabo sabo sir nwng? Nwng sabno chong Roman script sanai rok sabo? Na omo ki kuno rajnoitik uddesho da tong na kuno obo rajnitik phaida tubuna bagwi da je Roman script sanlai tong sir? Abo hwnkhe khe Roman script ba Bangla script, abo to rajniti ni to kuno kok kwrwi, aro kuno rajniti kuno aro gwdalsa kwrwi. Tamo khe iko ang thasing no saka, je swi tongnai rok, borok bwkha rwui no swi tongo. Romdi Roman script bai je Kokborok swi tongnai rok, borok bo bwkha rwui no, bwkha, bwsak bwkha rwui no Kokborok no swi tongo Roman script bai. Tamoni bagwi hwnkhe bongni bo odhikar tongo. Kokborok swinani, Roman script bai Kokborok swinani bongni odhikar tongo. Tamoni bagwi khe borok abo bai se swinani muchungo hwnkhe bo swi tongkha. Ba abo bai borok recognize khaina muchungo, demand khlai tongkha. Hwnkhe tamo khai abo je demand khaimani, abo rajniti o kisa effect khlai phai ta. Hwnkhe khe nwng romdi, chini borok rajniti khlai tongnai rokno borok pressure rwo. Borok sujuk manta na? Pressure rwo hwnkhe rajniti khlainai rok bo abono demand khlaio. Borok borokno kha manna bagwi a dabi no borok twlang ta. Obo hai na, kha mannani bagwi ya, borok kha khlaio, aswk writer, kotor kotor writer. Chini Roman script bai swi tongnai to borok to borok chikon ya bwle, borok to borok kotor no. Borok borom gwnang borok no, respect rwjaknai borok no. Borok se pressure rwi tongo hwnkhe bo, borok bo uansugwi no, obono kaham wngna hinwi uansugo, uansukma bagwi no obo demand bo khlaio. Hwnkhe romdi Bangla script bai swi tongnai rok bo amtwi ta. Borok bo pressure rwo. Tabuk jora chini je jara swikwrwng rok, je koklop nai phano hindi, jara thungnuk swinai phano hindi. Hwnkhe borok ki Roman bai ya swinai bangkuk chini ja swikwrwng rok, jara bijap swinai rok? De wngkha Roman bai de bangkuk na Bangla bai de bangkuk tabuk jora? Tani obo saida man? Nai naimani swinai rokni bising to chwng Bangla script bai swinai to kom le kwrwi. Hwnkhe tamo khe tabuk kwtalni bisingo actually nugwi tongmani khe Roman script bai swinai no bisi bangkugo. Tabuk kwtalni bisingo ta. Hwnkhe khe Bangla script bo to tabuk swino tongo, tamo khe kwtalni bisingo Roman script no demand khlainai no bango, o hai nugwi. Hwnkhe sir, nwng khai tabuk nini je rikthai bai nwng swi tongo, rigwi tongo, ba swi tongo. Hwnkhe nini khe obono karwi Bangla dano da nwng bisi tabuk maje moje swi, jora jora o Bangla script no da swi, na Roman no da swi sir? Abo hwnkhe khe ang agi swkango actually Roman no twibo swikha, Bangla script bai bo swikha. Hwnkhe bobo nwng bobo bai swi tongkha sir? Roman bai bo kaham khe swi mano, Bangla bai bo kaham khe swi mano. Hwnkhe ani bisingo hwnkhe Bangla script bai Roman script to kuno subida osubida hwnwi kwrwi. Tobe kaisa kok, Roman script chini Kokborok bo je swithai nangmani, a swithai Bangla o bo kwrwi, Roman o bo kwrwi. Romdi tabuk w, w mari. O w Bangla o bo kwrwi, Roman o bo kwrwi. Abo ang nugwi tongo. Hwnkhe romdi Roman o wng, ong bo kwrwi. Wng a kwrwini bagwi NG abono thepajago. Hwnkhe Bangla o to ungoskar, tei kisa onusar, hwnkhe ungo hwnwi chwng nugo. Abono thepajago. Hwnkhe sir, hai phano nwng bobono khorang sotonwi switani, chwng je swikha hwnkhe khorang motamoti phaio, je khorango romwi mano, je Roman da kisa rom mankho da Bangla sir? Roman abo to swi thangkha khe to tamo hwnai, romwi mankha khe to borokni kaisa tamo hwnai, abo kaisa loi se, eko ang thasing saya diba bahan bwtwi bai kwrwngwi thango. Nwng abo bai Roman bai phano swidi, Bangla bai phano swidi. Nwng swi thangkha khe, nwng jara porinai rok. Ekdom truly nwng kok bo sai thang manai, poriwi bo thang manai, jara bui chajakya phano bini khe chawi thango. Chawi no thango. Bangla script bai swi tongnai rokno nwng chaya ta hinwi, bono bo chawi thango. Phiya ba sir hai phano tei kisa ang kebengma sajinai, jara jara linguistic survey khainai rok ba je language science di je bhasha totto ba bhasha bigyani rok, borok khai kendo obno gosiya bla sir, borok boni raida bai thango, jemon romdi sir bhasha totto rok borok phunuk rio clear kheno, omo khe tikhe sao, omo khe tikhe chaya, omo khe tam chaya hinwi phunuk rio, jemon romdi ang sajinai. Chama chayani kok chwng kwbangma grammar rogo nugo, correct incorrect word rok. Hwnkhe oboni bisingo ang nono kaisa phunukna muchungo sir, jemon psychology, psychology word singya thangkha hwnkhe kintu chwng bono psychology hinle, psychology, philosophy, hwnkhe aro PHY mario, aro bo se CHO mario, hwnkhe obo khe sir baksa baksa sao, Roman script bai English word, Ingraji ni jeta phonology ba morphology, bo nijino soton se maya. Bini nijini je Rom ni bagwi swnamjak ba England ni bagwi swnamjak o English rok ba America ni bagwi swnamjak. O je boni je morphology, phonology, borok niji se khorang bai khe twlangwi jaga soi khe bini je dikthai bai je khorang ni simi lekha sapi hinwi sao baksa baksa. Hwnkhe nini mote khe obo hai bahai nwng nukjak chini je Kokborok rikthai ba tabuk Roman ba chini je Bangla rikthai ba wngthu je Kokborokno je soton swimani. Nwng khe bobo hai khe tabuk nuk sir. Bhasha, jeta bhasha totto ba bhasha bigyani rokni kok ni bisingtwi khe nwng abono tamo hwnwi bekha khainai sir? Abono nai nai khe to abo khapiya kahai nugo, romdi psychology. Obo hai o kokthai rokno nai khe to. Hwnkhe obo hai gila kok tong sir, nai. Hwnkhe tabuk tei kaisa sao no, nono. Nono hwnkhe English bai je Roman bai sina khe nono hwnkhe NO, NO daglai sir. Abo to Kokborok o to obo hai kheno swilai tonglaio. Hwnkhe tamo khe, ang to aswk bisingni kokno aswk sachugwi manya. Tabuk tei kisa chwngdi. Tabuk Bangla bai nono hwnwi swikha khe sir. Aro khai chwng nugo besir bhag no donjona logi hojonto rok rima nugo. No, no. Hwnkhe je taisa nwng samani haino wng lai sir na. Je bahan bwthwi bai kubuljak. Hwnkhe kendo je jara bhasha totto ba bhasha bigyani rok khe borok kendo obo gosiya. Bobo bisi soton man khorang thik thik khe sotonwi rikthai bai twlangwi man. Abo kendo borok gosiya. Hwnkhe nwng khai abo nwng bhasha bigyan ni mote khe nwng bobono soi hwnwi uansuk sir, kisa nwng uansuk nai sir. Abo hwnkha khe iko ang thasing samani je script no swinai borok janija rule, janija raida swnamo. Borokni Roman script bai swi tongnai rok, chini Kokborok swi tongnai rok ta. Borok Roman script ni bini nijoswo kaisa character tongo. Jekunu script, Bangla script bini bo kaisa bini baithangni raida tongo. Roman script bini bo bini baithangni raida tongo. Roman script bini raida twino cholinai, Bangla script abo bini raida twi cholinai. Tamo khe chini Kokborok swi tongnai rok, borok hwnkha khe Kokborokni character no romwi narwknani bagwi kaisa rule. Borok raida swnamo, alada raida swnamo. O Roman script no. Bo hai hwnkhe khai romdi u, abono borok o hwnwi borok raida swnamwi thango. Hwnkhe i, i no khe borok e swnamkha. Obo hai ya diba? I no hwnkha khe aro i swnamjak kha. Roman script ni raida o tabuk Kokborok swi tongnai rok. Obo hai khe raida swnamjagwi thango. Hwnkhe tabuk romni Roman script. Obo to English ya. Ang je saimanma twi hwnkhe khe obo hai Roman script abo English ni ya. Roman script hwnkhe abo Rome o swnamjakmani script. Hwnkhe khe ang kaisa Discovery Channel o nukmani hwnkhe obo hai, o Roman script boro mankha hwnkhe abo kaisa Egypt ni kaisa hakoro manmani sabo, agi phuru manmani. Hwnkhe aroni naharwi modified wngte wngte se tabukni bortoman ni je Roman script, tabukni je develop wngkha, hai ta. Roman script agi phuru je naithotok tongmani, agi ekdom koireng moireng se, sound bo ekdom juda juda se. Hwnkhe khe Bangla script bo to agi phuru, agini Bangla script bai tabukni Bangla script to onek pherwi thango. Tamni bagwi hwnkhe khe bosor bosor abo kwbangma research khlaijagwi tongo, uansukjagwi tongo, abo modified wngwi thango. Abo je kuno script abo modified no wngwi thango. Hwnkhe sir, tabukni Bangla kokno ang khe saja nwng jokhon de Bangla kok. Bangla script chwng je adunik Bangla je khlaijago, je script tei takjago, obo to sir bwskangni kok si ble sir. Bwskango jokhon chwng saimano, Bangla script Ponchanana Kormokar no twiwi je Marshman, Lord William Carey borok khorok kwtal milogwi borok thanjanglai borok je script tangmani. Puila bijap swnamjago je Nathaniel Halhed ni bisingtwi khe kaisa bijap, a bijap wngkha je Bengali grammar, Bangla grammar, Bangla ni kokma swnamjago. Abo puila first Bangla typist bai Bangla khorok bai. Hwnkhe sir, chwng oro saimano je Bangla script wanjwirok swnamya, Britain ni borok rok phaiya koi, jara East India Company ni borok, jara aphuru je half Bharat hano sason khaina bagwi borok phai phuru, borok Bangla ni borok no, borok Bangla bongni kokno, borok jahate khe bongni je rikthai bai swiwi bongni kokno teibo soijak twlangmano hwnwi borok khlai langkha. Hwnkhe obo to chwng sai mano sir, hwnkhe agini Bangla chwng kisa misa bijap nukma bai chini raja rokno swi mano bwlasa, jemon sir Gobindo Manikya ni prostor phologo chwng nugo je agi je Kokborok swi mano ba Bangla swi mano aro je tabukni Osomiya rok hai khe. Hwnkhe obo khe sir koloma ni naharjak na sir a je Bangla rok hai. Abo bo tamo hwnwi sasanai, ang to koloma bo nukya kho. Koloma script bo bahai abo ang no se nukya kho. Bini yaphang yarwng bo bahai abo ang nukya kho. Koloma script sudu khwnawi tongo aswk se ang no bo nukya kho. Bangla script kahai da na Devanagari kahai da. Abo ang baithang to nukya kho. Tobe nukha hwnkhe to saimanai, tobe ang aswk no saimano, Bangla script abo agi phuru wngkha khe abo sitra tongmani no. Hwnkhe ta kaisa ang Jemon baksa baksa wanjwirok wngkha borok dabi khaio, Chorjapod khe chini je kwcham Bangla, chwng a Chorjapod ni Bangla no je okhor swnamna kha, ba Krishna Kirtan bijap ni chwng a okhor no chwng saina kha Bangla khlaikani hinwi sao. Abo to wngkha phano hai phano British rokni bisingtwi Bangla okhor swnamjago sir. Hwnkhe O jaga ang tei kaisa ma sanai, actually Bangla script slamtani hwnkha khe, ang tei kaisa abo ma sasinai. Bangla script slamnai to abo to wanjwi rokno slamo, Bangali rokno slamo. Tobe ang kha khaio o je typist slamnani, a jaga Abono Ingres, Ingres tongo. Hai phano khainai Ingres rok khaijak tongo. Kisa suggestion rwkha. Ponchanana Kormakar bo je okhor tangna kwrwng. Bono tei chak rikha, kintu joto kisu machine gai, borok tubukha. Ingres rok tubukha, borok help khlaikha. Hwnkhe sir, chwng tabuk to tini to onek kok salaikha, kwbangma kok salaikha, hwnkhe tabuk nwng script to chini to dalni daltham salaimani wngwi tongkha, kebenglai tonglaikha, hwnkhe nwng o script ni bisingtwi o rikthai ba swithaini bagwi nwng Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwchanai, bo bahai khe chwng je o jwngjalo chwng solution khlai mani, bahai khe obono twi chwng yakang mani o je kese kereng rokno chwng bahai khe bwskango je obono norwi srai srai khe chwng chini kokborokno je chwngsajak kuchugo tisana bagwi nwng bo bahai khe nwng lama chwngno phunuk manai sir, nini bahai khe uansukma sir, lukurokno kisa bo chwngno phunuk khai chwng asa khaio, kha khaio chwng bwskango kokborok tei teibo kaham khe yapri barok manai sir. Obo kisa sai chwng haino chini jora kwrwi kha ba sir, obo kisa sadi. Aw, hwnkhe obono ang tini kok sanani hwnkhe obono luku chini Tiprasa sa chini Kokborok sai tongnai joto Tiprasa takhuk bukhuk khajani rangchakni. Norokno ang obono sanai, o hayungni joto script, joto swithai swnamnai, abo borok mwnwi swnamo. Mwtai swnamwi rwphaiya abo. Roman script abo ang kahai borokno swnamo. Bangla script abo ang kahai borokno swnamo. Jephru a Roman script swnamjago, abo kunu PhD, doctorate porijak abo hai borok ya. Jephru Roman script swnamjago ba Devanagari script swnamjago, a Devanagari script swnamjak phuru abo lekha pora se chengya kho. Hwnkhe tabukni je Kokborok script swnamnai rok to motamuti lekha porijak rok se. Hwnkhe onek uansugwino swnamjak kha. Kokborok swithai abo Kokborokno uansugwino swnamjago. Bangla swithai abo Banglano uansugwi swnamjago. Roman swithai abo Romanno uansugwi swnamjago. Hwnkhe Chinese script abo Chinese kokno uansugwi swnamjago. Hwnkhe janija bhasano swinani khe abo onek subida wngo. Romdi Chinese script bai Chinese kok swinani subida, Bangla script bai Bangla swinani subida, Roman script bai Roman kok swinani subida. Hwnkhe tamo khe o koyek bosoro, romdi kwbangma bhasano Roman script bai swikha. Tamoni bagwi hwnkhe bongni nijini script kwrwini bagwi. Romdi English. English rok jora kaisa bongni script kwrwino, kwrwi wngmani bagwi borok Roman script no naharwi ma nakha. Hwnkhe khe naharmani yagulo borok swiwi bongni swnamwi phirikha, orthat bongni no wngkha ta, bongni swnamwi pura bongni character o, English ni character o tlang thangkha Roman script no. Roman script ni character o kwrwi phano wngmano tabuk. Pura Ingreji ni character o borok tlangwi thangkha Roman script no. Hwnkhe totally abono chwng saimano Roman script hwnwi ma abono Ingreji script se hwnwi mano. Roman script asole Roman ni no achaio. Roman tongliya. Actually abo besir bhag hwnkhe abo Ingrej rok je rule swlammani, English ni rule bai o tabukni je Roman script choliwi tongo. Hwnkhe obo kahaino Roman chwng tabuk no chol wngkha je America rogo, Britain rogo, obo hai wngkha to sa. Abo jani ja rule, hayungo raida swnamwi. Romdi ko chini Kokborok, Roman script Kokborok swinai rok, borok alada raida swnamwi nama kahai. Ingrej rok bo obo haino bongni English kok swinani bagwi Roman script no bongni alada rule borok tlangwi thangkha. Obo hai ta. Hwnkhe aboni bagwino chini borok rok o Kokborokni bagwi permanent solution wngnani no hwnkhe ekmatro obono chini Kokborokni baithang swithai. Self script obo soi soi khai maya sak chwng kok bangwi thangnai, thinango chini teibo deranai. Hwnkhe tamo khe script tabuk jotoi jara script practice khai tongnai rok kaham khe khlai di, swi di, Roman script phano nwng practice khai di, Chinese script phano practice khai di, abo kaham kok se. Hwnkhe abono practice khaiwi chini je Kokborok baithang script no chwng tamo rwi man, abo se chwng ma uansuk lainai. Tamoni bagwi hwnkhe khe chwng baksa baksa ang ani field table o ang ani obono phunuk phuru baksa baksa ani obono sak nangya wngo. Obo nwng swnam ma da hinwi baksa poito chaya wngo. Hwnkhe ang bono, bongno ma sao, "Ih, obo ang sak baithang swnammani, obo kunu mwtai rok swnammaya, ang imangno manma buya." Obo hai hinwi ma sao, hwnkhe baksa baksa poito chai miya. Hwnkhe khe obo nwng swnammani, obo cha se chaya. Hwnkhe ang kunu kunu jaga rok ma sao, obo hai khe ang obo agini bolongo manmani hinwi ma sao. Obo ekdom really, ang kunu kunu bazar o borokno awareness khaina thangphuru, prochar khaiphuru, ang swnammani hinwi saka khe baksa obono chajakya wngwi thango. Hwnkhe ang aphuru tamo policy khlai, obo ang bolong kuthugo manmani hwnkhe khe abono khe poito chao. Obo hai, obo wngkha chini borok rok. Hwnkhe khe tamni bagwi le chwng borok mwnwi se swnammani no hwnkhe khe chwng tamni le bagwi le poito chaya wngnai ba. Karon o ha sakao je swnamjakmani manwi abo bebakno borok mwnwi se boni swnamjago. Chwng Roman script phano wngthung, Bangla script phano wngthung, Devanagari, abo bebakno borok mwnwi se swnamo, abo mwtai swnamwi rwphaiya. Hwnkhe aboni bagwino chwng borokni somajo borokno swnammani abono chwng poito ma khlainai. Chwng obono poito khlai manya hwnkhe khe chini borok mwnwi se chwng thangwi tongwi manya. Hwnkhe Ang tini aswk jora twino ani kok kwcharmung pairi rwkha, jotoni phasing khulumung.